Unau Phuba Lakna Ziaktu Tlantei Hnamte bung somthum le parukna than lianang halutuk chu bomzo pasal tha chuan zia thupdeu thura ashilnu chuan tlem chuan aintimi tak ve ta dewa lalfanu chu amel athatle maya apasal tur chu darzo ko pasal tha ania pasal tha thangru mo u fapa ani salathei tak mele mi hoisen tak ani baka mizaidam tak ani boka bomzo lalfanu chu limhmel bia bin langma se achung ril tak tak ro chu pasal nei turin ain pe hlo le ti chu ramlian le zampui ro chuan an thesiang le thungani darzo ko pasal tha bomzo lalfanu pasal tur chu paleitling takania chal thanga aya athan omlo na chu lalle pasal tha inkar sau ani thungani chutiang anga in nei lompuinana akentir thile darbu te chu ramlian le zampui chuan anhan hlanta zampui po hemini hi chuan pangai taka in seve in ain mele maya nidang song ain alang mel thazol sau hian a hriat nge nge ani bomzo khomi te chuan an threchiangin an lo in siwul nel to boka no pang feldeu sin to te chuan uzampui I moi lutuk an lo ti sap sapa ani po chuan ni sang chung chuan an chang let ve a heti chung hian amit meng chu awak roi roi ani ber mai ro moi le zampui chuan ram lian chu an zui hne hle tunga boina chuak thut theireng ani awangin an ral thuam te chu an khoi pha ka an da de orang thin mel malam tan po chet ngaina aum hau lo chuan an in veng ton tha mani khuang choi an man ni ni po chuan thil dang lam te chiam engma ton an nei chuang lo bom zolal pa chuan in elna siam anua chu aril ru a atum reng ani mik khwal then khaten bom zolal fa pa tha antum tlat awangin ro dang nein alam zongin an hun man chu thak atum ta ame ro chu ani khwal zok te chuan chutiang ngota hun man chu du tok lovin thingluang zo te mi pa dik tak in elna in fiam bo saitura an lalte kaltang chuan an ngen tak siam maya chuan bom zolal chuan mi puitele khoshanga laltane na chuan heti hian han soita ole khoshang shanga kalusei pui helai hmuna ka khole tuya kafanu te ine ne le khwang choi mangtura ka som cheu hi hriam chilek lo zonga hun man ro mana chu in mengen angin mi pa in elna kan bot saile don chu ni ta a he in elna hian diklo taka khosa in mani chuan chaksok maula chaklo nga puan in ni ang tin mol phau takin ka khwa hi in chua san bokang tuma dim in ni lawanga tin he in elna hian mechia in rol phal ani lo bokang kami khwal te vek in nia tuma du sakbi kanei don lo chewa he in elna hian kapasal thaten endik na dik takin an thok thungang ka khwale tuite po he in elna hian telvedu in omani chuan in tel thei rengania ti in han puang ta mi puichu an outdoor tura an phur tlang le tamai atu katang chuan in elna chu tran ngalin in elna masaber tur chu in bon ani donani aram lina chuan in bona hian kan khoi in tunge chokang ti in tlangwar rolte chu han zot phota pasal tha tin khuma chuan khodang ho hi an lian viau maya an chak mel ro pui mai si keima katelange a han ti chuan ram dina chuan nang chu silai ka zok male ke hi an thlir ber kani dona keila hi chal thang emo mintivek sia katel lawani chuan lusei khodang te hian min musit lutuk ange ti in ama chu ain pe ve ta thunga heti lai hian khothum zet mai chu in elna tura an ngai lo kha in elna aumle don tak thuta chuan mual phau ai chuan ti in kholama an ho ta dai thunga dar zo khwate po in
he in elna hian kan tel ve theilawang kan lo thlir mai zok nge ti in anin nuk dok vele tapoka in el tur khuat chu an ommu mal talo khoruk te ro chu in elna chuan tel ngei tumin anin bot sai sau thunga jing khwa alowar chuan in elna a ni khatnani tur ani wangin mitin mai chu an phur tlang ema pasal tha tin khuma chuan ram lian chu in bon dan che sang le an be puite ne dan ol sam tak te chu a han zir tir zera jing khleng chuan an lain zir tir tlau reng mai tuk thuan te anan pe chuan midang te ngai lo le amwang pola tan lo sam chu an tum ve tata ti chuan in elna masaber ni a chuan in pe masapol ani tareng mai ni laltuala chuan fawai anan sung khoma akhunei tu bom zo khwale sailam khwate chuan ma an hruai dona sailam khobon chakchu apalian hle maya apalen ngai tu chuan a mel chu anelom fu mai bok anui sang reng maya e khai bom zo kho in bon chak meu zong keni han khin phak ani meu tonim ni ti pa chuan phur takin a tho suak ve taya apalen telul nen a mel ro chu anau pang hle thunga atong kama a in ngai tlom tak ema wang chuan nu le pa fui tu tha ani hle in an ring thiam ngala bom zo pasal tha lian khuma po pate tak niloma se akum atam ve deuh na le chin chang rechin ani na chuan a hu puram tham tak chu ani ve mai reng boka pumru a chuan anin khandau hle a ma se tunge chakzo kang te chu rin thiam har hle thungani tlangau pa chuan in ring to em ti hin an au thata anni pani po chu an lo bu ve ngawa sailam tlangwal taksa phiar fat mai chu monam tham takani alian thlon satia lawang ti po chu apian dik thar awang chuan a hriat thei hial maya zampui chuan chu pa chu a han nui zonga a ha uinho lang that a mu chuan apa a hre chuak sok mai apa chung telam ani hial aring ta lazo sian chu atum ru hle ani tlangau pa in khaile ati rol chuan anin bon tur pani te chu anri tapat mai chu tangwal chuan pasal tha mindim deu ro no pang mai kalani hi in bon kazir ve tan don chawan zirtina min pe anga lek min ngai sakang se a han ti sepa chu tangwal ril ru tuang tlam tak tongkam chuan aril ru an hle aniang bom zo pasal tha chuan anu saka tangwal kan ne don lo se he in bon na hian a pumpuya a thaber ni tumang se ti pa chuan voi khat chu bin ni si lo hian a han choi kang te da chu tangwal chuan an ne lutuk ti chu a re mai adu chuan adu huna abin thei ti po re chiang khop maya amol pholo to ka chu tangwal chuan in choi kan ti rani ti po re chiang hle thokhat na han zawa sailam tlangwal ain hera abek thla chu zampui chuan au ang atitak set to kan laina ani khop mai ti in ramlina bengbula chuan han phun sapa ramlina po in zampui thu soi chu alo pom ve thap tho mai a tho ni na anan ton le don ta a anan in ma chon le taran mai ma se bom zo pasal tha chuan atoke kan ne don chuang lova ka in the mol pho lo mai jok te ang ti in bon na tol chu a chua santa chutia akhing puipa atom ta ka chuan chu tlangwal po chu akal son ve maya nula then khat chuan an mudu in an mel no thei hle loma chung ang po chu sheloder me thungin zampui chuan chu tlangwal chu a han pan nai thuaya abul a then chuan alu le abek thla velte a ngong dinglama khowang lian deuh mai a han mu chuan chiang set hian an ena kapa chiani atiril rutane neu mai abek thla chuan khowang a omem ti chu a han en lengel thina apa khan dinglama khowang aneya a u poin aneya he pa hian anei ve em ti chu zona abek lai tak chuan
dinglama ni lovin veilama abek bulse ta suan khowang alo omle takal mai ani chiam khop mai hei aya fi na hi awang khopang ti chung suan akalta chuti lai chuan tlangwal chuan zampui phun sap sap thom chu hrein zampui lam chu ahan hoya nula engthil nge ni ta nichina tangkhan min chi kriya pin ka hria keima hian engi mu diklo a omim ni ti in alo zot thoi maya zampui ero chuan kapale ka u ti ngotin alo chang pata chu tlangwal chuan angaina a hrelo tak setani zampui chu amel reng ringota anu dewa chuan ramlina chuan thianpa in be falok te ang te in be pui hnunga chuan an pilta safa a chezia reng renga chuan a u a hriat chuatir fai fekani chu tlangwal po chuan ramlina chu rang tak chuan a zui ve ngal thuaya ramlina bulathen chuan ramlina chuan thianpa buan lunglal i hreem a han te te a chu tlangwal chuan hre e ma se nang hi nilom ni buan lunglal chu a han ti ve sapa ramlina chuan lu thindar nar pa chuan nilove alem changmai kani nula kha buan lunglal fanu ania kanlal chal thanga chu nangma ang che hi ni mai chu wangania kan ko san top se ni in chung khatna in nayam ti hriat kan du ni a han ti chuan chu tangwal chuan neye buan lunglal chongwunga farnu thlakal zel kalani e a han ti ta ka chuan zampui chu ameng phok le tamai kapu chongwunga farnu kha kapu thianpa nen anin neya kapa ming hriam a han ti le zela chu tangwal chuan o hri e paro sema kapu ni lom ma se kapa thia tangkhan kanat lo po thei talovani ati lai tak chuan buan lungkhwa tanga in buan tur mingan pon lau ta ka chuan hundanga inkomlet turin anin tiama in chaina lama chuan an kal ho le tanghala chalthanga ai chuan ramliana hi asa apandeu zoka ma se san lama ero chuan sang zok anom chuang lo ramliana hi mel thati zok an oma chalthanga thati zok pol anom boka a thlir tu mit azirin to zok ma ome lampui kho bon chakchu phur fasan maile sang pa mai hian alo pen chok thau thawa chuta bon lunga tangin ramlena a pen chok be thunga lampui kho bon chakchu apatet ngai tu in ataksa a phiar fi pap mai atha azat tle boka ramlena chu achong mel le ani ramlian ero chuan mit kap hau lovin chu pa khosaje chu amel ngun le thunga mi pui chu an lo au lo a abikin bom zo lam chuan buan lunglam chu an lo tran tlang pui ti chu hairwal ani lo than lian chuan du thloi a thut pui te hena chuan ka thian pa hi chu achakani o ati zau peka aram lian chu siang em mai hian hawai zinga chuan atum pui pa chuan abin laptop mai than lian chu ala zam chuang ei lo khatiang te chu mi chaklo ho ti dan phunga lom ala ti ham hama nu thloi a thut pui te chuan an lo nu zui ara tho ni na anan tran le che chu atum pui pa chuan ramlena chu phoi kan le mai a han tuma ramlena chu anging lai so tamai asir zonga thluk pui a han tum le ramlena chu ain dai khal zong sung mai si atum pui pa ha be dong han to hal ta ka chuan ramlena chu a han kun niam thuta atum pui pa lam pui bon chak chu a han bin thal throi maya chu vele mi pui chu an out a lo mai bom zolal po ain sum thailo thel chu ni e a tho ni na anan tan le don chuan lam pui bon chak chu a chet phung a khing bai ta that mai a ban velam chu a chet ngam to lo tlat maya tan bak po ngai lovin ramlina chuan zoite hian a han choi ka nga angat le ta zoka mi pathum anadama sailam bonlung le zar kon khuwa anadama molte asaidan indotin an siama in bon masa tur anan potta zar kon khuwa le sailam anin beidon ani
ti chuan zar kon le sai lam bon chak te chu palian ve ve anin ma chon taran mai zar kon bon chak chuan nel om te siam lo chuan mawa kama chon to tu ma kadim ngai lo ti hriang che iru te kha katitliak rum lawang ti ka soi the ho lawania itlom thu puang mai ro han ti chum maka sailam bon chakro chu alo nui sak du chawa in bon ma a tlom thu puan ngot mai zong kano pante tata kalati ngai lawani hanin bon photila mole kachin ve reng reng ang chu ichak ani ti hi kapom phalbi khleinem chin ngot lo chuan ati chang ve ta khal mai chu tangwal chu tongkama bauza mot chi ani lo ti riat chuan athin rim ru le tamai tlangau pa arwal chuan zarkon bon chak chuan sailam bon chak pon le avun chu han tham khop zwing hal sata sailam bon chak chuan nui hak pa chuan karil chop khan du le tham ter lo la tinia alo ti mi mai si sailam bon chak po chuan a khing pui pa chu dimatum ai lo tlangau pa ahan au that rol chuan anni pani po chu in keu thlok tumin andita phat mai renga ma se chuti mai chuan an che tha thailo ve fe thung sailam bon chak chuan zar kon bong chak ke karol chu a heta tlat mai ake chu rol thutin tlemin han kun niam sawa zar kon bon chak chu thum dup khop chuan a han bin tamai renga nula ho chu soilo mi pui mi mir chu an zong ok lom mai kut beng re lom awanga aw thom chu aring tha hem le tamai atho ni na anam tan le don ta a zar kon bon chak chu atha anale ti riat tak mai chuan a then thi sung maya ameng sen room boka bom zo lalpa chuan in el na hi in fiam na ni ti riat reng turani kan chak lo pu in kan ne lo wal kan tong ta ngai la lung oi thiam ngai nia tu ma kan chak reng thailawani ti in ti chan nei ti riat tak chuan a han soila lara ve tak chuan le ka che diklo na lai muni om fashan maya min han tong khum le ti pa chuan arum de muta sailam bon chak in rin ma le tlangau pa po aw mangut chuan a khing pui pa ring ru throi tliak vek tum ni om fashan mai chuan a han cheta bon maya sailam bon chak chuan a thai angarangin alo in veng ve thoi boka bon lung pasal tha te le ram den te ho po chu anin chaina tola chuan an zong lut ve te thoi mai zar kon lampo anin bon chak thawang havin an zong lut ve boka anin noi ti tamai boka bom zolal pa chuan thinrim set mai hian zar kon khulal pa kha loading chuak ro le a han ti chang fak tamai zar kon lal aron din chuan bom zolal pa chuan hetiang hi ni mo ikhwale tui imi le sate ilo thunun dan thil nun dan pung ilo zirtir thin chu thiam thu soitur in nei rengem le khol khua omdan moi po inin thil sangai lange hetiang hianem ni mi khwal in lo bon thin zok ati ta sep mai zar kon lal chu an bon chak set moi lo na wang chon azak le maya lalpa ka zak le mai hetiang hian zana kalatung ngai lo midik initi ka khai ho lo ve he in elna hian tel vetla kan ni lo ve kan howang fongange kan chakna kan mang thiam lova kan chaklo no po kan pom thiam hek lo mi poi kan sont kan soi tam ma hian kan kalmai sokange a hantia chulal chu bom zolal chuan a rasiang boka athu soi in ngai tlom o takpo chu a oi ta hau lo mai in khwa in thleng me wang mo kong laka cham bangin bon nung lal chal thanga tha tumin ro in rel ani lom ni do ta min bum kwal vel chu tum boi du su tung tuma po hian in zak tak lo in tum sareng ani lom ni alati ta cheu mai laldang khwang choya local te po chu makte tak le thinrim tak chuan zar kon lal le ahu te chu an hol ti tamai renga an thuruk soi chuak to chu tunge ni ang
chu thu chu eng tin nge bom zolal hian a hriat thei chu zona chu ama le ma en zot seka bom zolal pa chuan eng tin nge ka hriat chu thei ti hi engai tu thei nge yang mo mani nu pui du khop lawa chal thanga tha anu pui nei sak itumani lom ni beng kani ve bokania ifim khurtok lawani howang fangula kut thak lovin ka chuang cheu ma se he hi reng ro bon lunglal emo anu pui chunga emo kut leka piang mai chu damin in chu khau awang a han ti nu chuan mei khopin zar kon lal le hote chu bom zo kho chu an chu santa ani an bo rok chu tiang te noi ani ta ka wang chuan chumeni po chuan in elna chu an chhun zom hlei thei talawa lal panga te chuan ro an rel ta zoka than lian le ro moi chu an ngai a tha thei ta hau lo mai zar kon kho en tha tu chuan an suak rota heti lai hian zam pui chuan sailam tlangwal kha alo zong ve ngar boka sailam lalin ro rel na a tel turin alo rota lalina alo kal ve dai chuni in a thian ten hena chuan a hon pele an bula kal tur chuan a cha tangot maya ro rel an tan chuan bom zolal chuan thu a han soi ma sa ole zarin hian thupui kan vai ma in ram lian kha loading se han te te a ram lian chu a han ding choka bom zolal chuan he tlangbal hi bon lung lalanga lem kan chantir ta kha ani a chal thanga thian tha tak ani khoi ki pa po an in zuya then khat chuan lalfa pa emo an latinge dona he thu hian ka in chungbak ala pel lo se ka du hle mai zar kon kho khan thui tak an thlen ka ring chialawa tuna hian bonung tlangwal hoi sen tak mai ro moi le than diana baka ka pasal tha te panin an zui me kania chanchin kan ngai chang theu don ania moi lo taka an chele ani chuan ke chuan an lu lak mai ka du dona he kanin thian that na hi khoi kholal mai in anti chiat ka phallo ni a han ti char chara khodang lalte po chuan an lo zom ve thia chumizan po chuan tlangwal engma sheve lem lo ho tilawa chuan zar kon kho ko sakdan thi thaya kalte kho sakdan ron then anom ma chuan tuma an mulo khowar lama chuan pasal tha pakhat chuan khwa lo lutin zar kon te chuan bom zole sailung kho inri na bula buk an khwara roshan an nei an riat lo thu a han soi chuan pasal tha pakhat le tlangwal pahnih tir chuakin sailung kholal hena an tir zui thoi maya en thatu te thlak turin pasal tha tin khumale pasal tha rang chuanate an kal chuak ve ta thungani laldang te po chuan an tlangwal te chu zar kon ko en thatu chuan an tir ve ta thoi hloma sumini po chu engma chunzom thei hek lo ta ka chuan bom zolal pa chuan hundanga chunzom mai ni se kan bo ro khati te noi hi ani ta sia ril ru kan petei tak tak tonin alang bok si lo nen sial emo daremo indu thangula chung chu in hon mai tonia a han ti tangot maya laldang te chuan an lo hnel thoi boka isial emo idaremo ita lokal kan nilovania lalpa imi som nangai pui mo a local mai kan ni athlonin ilaka hian engma kan hon lovang iro puinani tur ti kholowa om hi poi kan ti hle so kani eng poni sela kan bo ro khan thi thlai pot maila bo ro ka zerin tun aya lim om khong choi manghau turin kan lo thokle zok donia anti ta zok ani ole khazong kha tun tumatana Unau Phuba Lakna ti kanon da theite su ania zantin zankar thlakin namchom tlangwal nen kanron da ang kan ti thin takna a Ziaktu telamatranga harsapna kan nei thina wang hian ndu anga zingin kan lo da thei thinawa subscriber te le he channel minlo hlut saktu zong song te kan story minlo ngai hlut saktu te in zawaya hena ti tak setin thupa kan choi molani ti kha kan soinon le ani